Lah, jauh. Lah, Mak. Lah, Bang. Lah. Mamak kami Angku Mandaro Jambak. Yo. Sungguah pun Angku Mandaro nan dendang sambah, pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan satu. Apolah buah imbauan kami, ruponyo lah tasadio pulo dek si pangka, lah ditatian dek janang. Yaitunyo nasi nan sacipi, samba nan sapiriang, gulai nan sacawan. Sasuai bak pituah mamak, kambang lah jalo diserakan, kanainyo anak maco aji. Sado nan ado lah dilatakan, kok ado nan kurang, samo-samo kito mananti, bapandai mamak tantang itu tu sampai. Hah? Dah ada pandayuang dah. Lai mamak kami Angku Mandaro. Iyolah. Bana. Iyolah. Iyolah. Lah sampai Angku Mandaro. Sabanta bana nak kami ambiak kato nan baiyo. Nah, Pak. Nah. Ayo, Jo. Nah, Pak. Nah. Dua. Nah. Pan. Mamak kami Angku Mandaro Jambak. Sabalum mohon dibari, kami salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mintak ribuan tarimo kasih kapado kito nan basamo yang telah malangsungkan hajat kami nan sarupo iko kini. Kemudian, tantangan salah jo kekhilafan kami, baik di kadudukan maupun di tatiangan, mintak kami maaf jo karidaan. Kemudian, tantangan ari baisuak, kandak daripado silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mintak dihadiri labiah banyak daripado ari ko kini. Untuk salanjuiknyo, bapandai mamak tantang itu tu sampai sakiro-kiro.